Imagínate una presa nadando tranquilamente y de repente recibe una descarga de más de 800 voltios. No es un cable, es la anguila eléctrica. Miles de células llamadas electrocitos generan la descarga, que interfiere con los nervios y provoca contracciones musculares, dejando a la presa aturdida y con poco control de su cuerpo. Y así, la anguila convierte la electricidad en su propia arma para cazar.